Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe FCBK FM, washilizi watukufu wahe Radio Kazi makati yanu, nana ye radio ya Mitsamihuli FM, hudjiliya ze radio za bavu ikao zidjifungatsana nasi, ze site mbali na mbali ikayao, nyika mrantsi uridunga harumwa mipango yahatru mbali na mbali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rihundrana harumwa ula wakati kama laanda ya mwelesha mipango yahatru mbali na mbali. Ama usiku wa leo unu rihundre shabaha ya ulalika harumwa ze mimbari zahatru, au ya haulalikiwa harumwa e cabinet ya Maître Fahmi Prince Said Ibrahim, ili djira disimbawe harumwa suala dzima bahi, lile suala lihalikianao na izo ni tsaguzi zaka uhantsi, yendo bidjo kautrendea e mamudai haki harumwa e maha miraru raikabili yinu. Apvo nge lile suala lapviha pvanu, waliho ngamdjuwao ye mbahuma perempetsa yakaya harumwa zini tsaguzi zinu, ngamdjuwao ezadjiri harumwa zini tsaguzi zinu, mdungu, mmono wadjau, Maître Abdul Wahab Abdallah, hadjimiza majadiliano siku wadjana sokana, yeye nde bâtonnier, na kapvatsi débat harumwa ze ndrongoo zinu, awike wa wandru wandzo wamba winu harumwa haki manga, ramba winu faux débat. Apvo nge Maître ridja ridjuwe mbapvi, hodi wa mndru wa sharia, wadjau, mudai haki mongoni mwa wazee maavoka, walio pvanu ntsi djo makati yanu, ulio harumwa e baro, ridja ridjuwe rayi yahaho, ureleze mbapvi hukana, karitsuelewa, hukana hini wandru kwadjiniko haki harumwa le suala linu. E pvanu ezadjiri hindri, harumwa ze ndrongoo zinu, e pvanu, ye bâtonnier makati yanu, ndopvi ulo bâtonnier, ha ndzia za kisharia, utrende we maavoka, hodi ho ndawe namna djueleza Maître. Marahaba, wanikaye fursa inu ni unikeye maoni yahangu. Mimi ngamdjoka ndjaka candidat, pvatsi liste ngandzima nakaya. Sha rende harumwa ye Assemblée Générale, ngapvo ndrongoo ikao, inamna ikao ndezapvira, karidjaziona. Na suala mtiti Maître, samahani, za baro tsuka candidat. Ndjaka no wakati, ngamfikiri ka mndru ngwandzo yake candidat, ngwandzo mndru yake no wakati, ngwandzo mndru yadjipange, waka inu ndintsi tsezo bweneso, ka bâtonnier, inu ngwandzo mndru lo na nafasi ya uwana, usaidie maavoka, sha tsi ka mndru yadjiyapvo yado menace, ka ngudjo towa uwo, ngudjo ziya uwo, ngudjo sha inu. Yaani baro, i Conseil de l'Ordre, lazima ikentsi ya uhifadhwi shila sheo she maavoka, uwanie maavoka, umuhebe ndza kangapvo avoka afanya kosa, ya hukumulwa ya sharia, iyo nde maana yao. Mimi ndjaka no wakati iyo, sha tsiono kaya ngapvo équipe ikao ngiyo na wandru ikao ngamwasitahi hakuu. Zontsi ze équipe zo mbili, Abdul Wahabi mwanama, ikao msitahi hakuu. Sha tsiono aula, ukaya Abdul Wahabi, sibuzi, we haka magistrat maha mindji, haka waziri kado zindji, haka raisi wa shisiwa sha Ngazidja, mimi wami dhati mi nde mndru nafanya campagne handani, harumwa ye deuxième tour, mimi ndiya weke mimi karibu naye hakuu, ha ndrongoo zindji, tsuka tsidjuwa tsimsaidia, sha ntsongeza na saidia Tadjidine, donc Tadjidine nge avocat mkaribu ne maavoka hakuu. Ewa. Wakaidi ulo mahakama, inu siku, wandru monao, ya waniao ma client, yalio karibu, heni sa maavoka, wadona mushkili sha, nge yapvo karibu nao, ngarimonao, nge pvanu inu mahakume, mwestime ukaya, baada mahakume, ngapvo ila expérience, ikao ngeniyo, ya ushinda, daina, na pvanu, tsi nde mndru aeshe, pvanu, inu liste votiwa inu conseil, ngatsi ba bâtonnier amba we mfaume nda hentsiwa. Pvanu, we tsi mndru tsaha ushefu aghlabu, bâtonnier, ngandzo atsahe wandru ikao, nguono kanga wadjushinda fanya hazi pvwadzima ili wavirilie eze faida nkuu zahe ila hazi yaho avoka. Tsiono harumwa wandru ikao ngo harumwa liste ya Tadjidine, uka ngapvo wandru, madhwamana ya wandru, ikao mndru nguono kaya, hama Abdulwahabi Msabakari, hama wendji walio, ikao mwono ka, wao wadjoshinda kingiye zaidi, zaidi ze haki, ne ze faida zahe baro ya Moroni. Yo nde maana ikao tsimwelewa. Apvaha namna ze ndrongoo zadjiri. Handani ngapvo inu règlement ambao intérieur wiyo. ndjamba izo nambao ngamina haki, sha randzi ye nusu watowa ye lecture ha lugha kimangani, namna waelewe sharia. Lazima pvangu ni tafiti randzi niuzisa nieleze he namna mimi naelewa, utasawari ka ndjaelewa. Sha yo wadjibu randzi tsikubali nihadisi nanyi mnikeni tafsiri. Handani ngapvo ndrongoo za shangaza mavoka wontsi pia. E Conseil de l'Ordre ya roha inu ivotewa inu maha miraru. Inu yakaya. Inu yakaya roha. Ivotewa inu maha miraru, 2017. E sharia mshindzi shihantsi ukaya heni mwaha ngailazimu pvafanyiwa assemblée générale ordinaire. Sho nde sharia she mavoka nde shahamba. Kwadja paro fanyiwa hata ndzima. Maha miraru kamili. Maha miraru kamili kwadjafanyiwa assemblée générale yahe e Conseil de l'Ordre, na pvo sharia nde shahamba. Tsi ndami, Fahmi Said Ibrahim, yahamba nde sharia shafanyiwa ni Murad Said Ibrahim en 2018. Shamba wadjau ukaya ngailazimu pvafanyiwa règlement intérieur. Règlement intérieur ka iyo nde idjao icomplète sharia, shienese e namna, eka voti, ndrongoo pveho candidature ndahupvi, ngandzo pvafanyiwa ndrongoo kadhaa, ze cotisation, ndrongoo zindji ka uzo réglewa harumwa ila règlement intérieur. Règlement intérieur yo kaidja paro fanyiwa harumwa maha miraru. Ristaajabu. Harumwa mstaajabu wenda mno. Uka mfumtsanu hawe yaho wapvira. Katika uligabili assemblée générale mfumbili. Nde rihundru wafishewa. Règlement intérieur yafanyiwa. Kaidjafanyiwa mwa maha miraru wa nusu sha ifanyiwa omfumo wapvira. Almuradi yafishewa omfumo wapvira. Wenesa ka o règlement intérieur tsi inu. Handani, ngapvo discussion harumwa règlement intérieur. Uyo, kabiya, mndru ani kapvatsi mndru. Lazima wandru wafundishe ulo sitehe mara ya Komori. Kwatsi djarenge micro hamba ndrongoo, udhani ka pvanu ndrongoo matsululu kwatsuelewa. Ndrongoo kwatsi malaba, kwatsi malaba. Ngam amini kaya na mtahadharisho, wandru waelewe kana Komori apvaha waelewe dunia, waelewe ustaarabu, yasoma, yatusoma, mdru usoma kamjinga, mdru wakaka somo haka mustaarabu. Haila namna elewe dunia. Pvenge lazima urifundishiye usitehi wa Komori. Ohudja leo renese uka mwa maha miraru wa nusu, wariko yashinda wafanya règlement intérieur, apvo ngapvo lazima ke tuhuma. Yoka kwadjashinda waifanye. Ohudja waifanye ntsihu ntsanu kabla ya assemblée générale, ngapvo tuhuma ya ndrongoo za bandaziwa. Sha harumwa sharia wisho, amado nshina onuwe, minhum hamwe kanuni 37, ye point ya 8, yamba hindri. Yamba ukaya i Conseil de l'Ordre, ikao wendji wa démissionner, sha ngamdjo waredjei mwaudise mana wa démissionner hindri ni. Kwa waka wandru wendji wakapvo, bese ya wandru shenda wane wa démissionner, hau watsanu ntsudjua. Suala djinu adjiri uriredjei. Sha ilo tsanshita nidjibu wakandja kana démissionner, ngamdjo uhonde wandru ikao wakaya wa démissionner, mana wa démissionner hindri ni. Izo ndjo haeleza. Luka mwe point ya 8 yahe article 37 yahe loi yahe mavoka. Yamba ke Conseil de l'Ordre ngwadjo présenter ye règlement intérieur. Kaidjamba ngedjo adopter, yaani adoption yo ndo ikubali. Sha ngwadjo iprésenter. Yaani wo ndo waifanyao. Waifanyao, waielehe. Na yo normal. Pvanu harumwa daula. Daula ufanywa ye sharia ze projet de sirikali, sha uivote ndo de assemblée. Yaani toujours harumwa heni organe ya association, wena organe mbili. Waheya wa proposer wo, waheya wandru pia wadjo kubali shila sharia za décision zarengwa. E conseil ya ordre yahe e barreau. Donc, ulazimu ke watsanganyihe harumwa assemblée générale wa adopter shila sharia ikao ngwadjo ka urumiliwa. Na muzise walimadji. Na muzise usukani wa masiwa. Na muzise ze syndicat zilio mwe ntsi inu pia za mafundi. Ewa paro na règlement intérieur ya votewa ne bureau. Iliyo. Ke sharia sha hausi wa ruhusu. Kapvatsi, aka yo tsi logique, sharia shadjo ruhusu. Uka mndru ende afanye waye sharia, halafu ye adopte waye. Kapvatsi, yaani kayo ka logique. Ili mana ukaya e sharia ngisho clair, shamba ukaya ngalazimu rifanye ila rifanye ye règlement intérieur, sha ngailazimu kaidja préciser kandzo ende adopte wa sha yo ika logique, ukaya wandru adopte, wandru wakubali yo règlement intérieur de assemblée générale. Na yo haki. Maître, apvo ngamdanganya wa kisharia, kuonesana ndo mana ukana, kaidja préciser ya ukana, mpaka yende yapvire harumwa assemblée générale. Ani kutsona kabo kweli ngwaona jurisprudence watru ndo ivirilia pvao nise ukana. Non, non. Kakedja préciser. Non, non. Ndo ndo liviri namna inu, ukana, non, non. Wao wambo ukana ngwaona haki, waivalide wowo, holiho namna sharia shawambia. Kapvatsi sharia. Ani, pvanu sharia shinu hindri, inu bon sens. Hikma. Kapvatsi sharia djo shinda shivirilie ze ndrongoo pia. Ngapvo izandziha sha ngapvo na hikma. Kapvatsi mndru ikao ngwandzo afikiri, ulo ne hikma. Yadjoelewa ukaya leo pvwake maavoka shenda, hau wane, wakentsi wafanya règlement intérieur, wadja rumilie wananyao, ze barende. Ya hikma, kapvanu droit handani inu, ngandzo ndrongoo ikao irumiliwa ila hikma ne haki, uka sharia inu droit. Hudja ifanye ukaya wandru wa présenter o, apvo beki kedja préciser wa uka pvanu, tsidjo ka wi adopter, iyo ani ngiyo logique. Ukaya heni décision i concerner o e barreau irengwa ne conseil. Logique isho ze sharia, ani, kandari ke clair, harimwa suala. Samahani, tsina udjuwa nambe ukaya e sharia she mavoka she bakanga lazimu ya adoptewa. Voilà. Kaidjandziwa. Kaidjandziwa. Sha iyo, yaka pvahanu yamba tsina ukaya heni mba hindru, irengwao, i intérêt ya mavoka pia, ngalazimu ya adoptewa ne Assemblée Générale. Voilà. Iyo yamba, she règlement intérieur kedjamba, au kusona ukana wandru wanu wakana haki. She règlement intérieur, yo nde ibalia wandru pia. Apvenge, keno kula udjuwa urumilia règlement intérieur, ikao, kaidja adoptewa no wandru pia. Hekima hili nola ka urumia hula watreka mpaka irumilwa hu, mpaka ya adoptewa hu, ya tutulwa mpaka adoptewa. Samahani, iyo mi ntsina shinda nidjuwe, wowo, izo wafanya, sisi ngari contester uka leo règlement intérieur irumilwa watsina kai adoptewa ne Assemblée Générale. Pvanu, bambi ya eluwa de règlement intérieur. Apvo ke lazimu ke règlement intérieur, yo ko rumilwa wandru pia, ike au moins majorité yahe mavoka wa i adopter harimwa Assemblée Générale. Yo nde yaka normal. Na suala, nda masuala djinu wa maître, uonesa nono kana yapvo, maha miraru, wanu wakanaye, litengo la bâtonnier ne litengo la Mzingiza, kwadjashinda wafanya e règlement intérieur. Hala ni hakana harimwa ila gazeti ya leo, antika haonesa ukana, ni maavoka, ani, djina, mkauta ziba, mkauta mharibatu hata maître Mzimba no Mzingiza, watsifanye ndrongoo. Na mwandzo no eleweza bari mambo kana ne maha miraru kwatafanya ndrongoo, na hunu ngwamakuzo no kana maha miraru iyo, sha mkadjuma watabisha hata kwadjashinda fanya ndrongoo. Ntswandza ni hukumu izo confrère hamba, sha izo ndrongoo ndziro hakuu. Namnadje? Ni koma ngudjo accuser maavoka ka wamziya atsifanye hazi namna lazimu. Ani ndrongoo hindri ni yakandza ifanyiwa, ike maavoka wa Moroni wamziya e bureau e conseil yakapvo, uka atsifanye. Ani ala kulli hali, lazima rifundishe usitehi quand même, wandru, ma confrères. Ntsuwo djuwa, confrère ndopvi yakapvo, ulo pvanu, yaziya e bureau yakaya, itsifanye hazi namna lazimu. Eka ngapvo wandru wafanya, no wambe ka mndru kadha, haziya ndrongoo kadha, sha mndru hudja accuser ma confrères djao. Ani tsi, kaitsi ndjema. Kaitsi ndjema kwa yo ndrongoo ndziro, na tuhuma ndziro, na accusation, ni kwa mndru amba yo ngiyo gratuite, waka ntsudjuwa ndrongoo hindri ni yakandza ifanyiwa, ani, uno, yaziya. Conférence, e parti yanu wakauzifanya, Samahani, wakaonesa, conférence, conférence kaifanya, kaimenye. Conférence, yo mndru ngudjo amba zadjiri. Sha décision, wakandza wafanye Assemblée Générale, watsina sharia, waifanya. Donc, ngwakandza wafanye ndrongoo mwa maha miraru. Wakawana Assemblée Générale ile, kedja site hata ni. Eza roha ze élection yafanyiwa, ha main levée kaidja dunga sharia. Mdjoleza ze barende. Mdjoleza. Yo nde ilo intéressant, harumwa mimi nileza. Sha tsikana nze, harumwa le suala ilo. Ani eza djiri, mfumbili hindri. Eza djiri zo nyangu no zo ndziro. Ndziro heze ndrongoo hudjiri, sha zo nyangu hueleza. Ridja harumwa ye assemblée, amwe assemblée générale. Rambiwa ka ye candidature ya Maître Tadjidjine, ne wandru ka wadungana, kaidja kubaliwa, baha kaidja andzishiwa bâtonnier. Yo tsi motif ya kweli. Namnadje? Yadjo lazimu yambe ukaya kaitsu kubaliwa. Parce que, d'abord, kwatsi pvahanu yandzo haka nge lazimu ere wa bâtonnier. Ani. Yaani kiwayo nde secrétaire général sortant. Hakubali hairenge, kadjamba, inu mi ndja ere wayo sha hairenge. Kwani kwa barua. Habuwa, hadjo kamba ukaya, pvo inu tsi ntsi yahangu, ntsu irenga. Kamrerwa barua, hamba ntsi yahangu, mndru iredjeza. Justement, harumwa barua, nge mkinisho kana, yandzishiwe maavoka pia. Kidja adressé wa mndru mdzima, kidja adressé wa secrétaire, kidja kamba ntsi yahangu, sha yandziwa barua ho wandru pia. Ewo tsi maavoka wakapvo. E sujet ya koribe hapvo tsi yahe barua. Yo, kala tsi mwo wa examiner. Et puis, mndru kandza wataweze vote, Kamba Swahili wakati Jidini, ngena bahati ya hundra ze vote, yo nde ze zafanya. Sha, suala tsi ndapvo bahi. Suala ndo wakati ya imposé wakaya Maître Mohamed Abdul Wahabi havotewa par acclamation, yo tsi sharia. Ewa. Kwa tsi sharia mana shamba kaondore makoti, yapvo mdru nge haza vote. Sharia ngiyo clair, sho mahana. Sharia shamba ukaya, nge lazima wafanywa scrutin, vote secret. Fasira pvo hindri. Beke liste ngiyo ndzima, ngono wakati bâtonnier sortant havotewa, 2017, watsuka liste ndzima no havotewa wakati mwa kaja votewa. Wakaifanyiwa. E procédure, ze urne. Yinu ika lazimu ike wandru wafanya, parce que narambe mimi, mathalan, djo djuwa mi na droit, hau wasaya, ambe ngamvote nul. Est-ce que mi na droit, hau ntsina droit vote nul? On a droit vote nul. Juzi, raka uvote Tadjidini nga mdzima pvo ya vote nul. Kena droit, amboze bulletin zaka dépouillé. Bahi pvaka mdzima ikao havote nul. Sha hudja rambe acclamation, kaitsi prévu hamwe texte, règlement, harumwa ye loi yakofanya ima, hazi inu, yakao yihantsi, kwatsi pvahana pvakaya, mdjo vote. Pvanu, maître, nafikiri mbe sema ndi haraka. Ndio ndo waelewe, no, wadunga, watsikana leo, kabla rindjia harumwa ze vote, secret, ou secret. Ye pvanu, Maître Abdul Wahab na Maître Tadjidini. Waka haki wake makandida harumwa tsaguzi zinu. E sharia wandru wanu weni ngazi waruhusu wo, ze critères ngazi waruhusu. Pvanu, eni mndru ngena droit henda candidat. Apvanga aux conditions za recevabilité. Pvanu mndru ngudjo meka wandru ke candidat. Sha pvanu mndru mdjo ke candidat, yo droit, eni mndru sha pvanga lazima zike examiner. Ye interprétation ya kisharia yafanyiwa ukubali ye candidature ya Mohamed Abdul Wahab, yo nde yasikitisha. Andi kaidjaka haki yoka, non, kaidjaka haki, ye candidature yahe kaidjaka recevable, kubaliwa hamwe elfu mbili. Harumwa ye liste yahahe, handani ngapvo stagiaire, hau waili, handani mdzima, ntsudjuwa. Na stagiaire, ika djukaya, kadjo votewa, conformément article 33 yahe sharia. Ba, nandze umri kwa ha prêter serment au moins, hamwe maha miraru. Ngapvo, yeye Mohamed Abdul Wahab waye, kausontsi pia ngari msite hiyo. Halatsi zamba ndo ka, we magistrat, udjuo droit ndo, swati mndru conteste compétence yahe, haka waziri kado zindji, haka président wahe she isiwa shinu. Sharia, minhum ye kanuni 33 yahe loi yamba uka ngailazimu wo mndru ya prêter serment au moins maha miraru. Ewa. Na Abdul Wahab ha prêter serment inu maha mili. Apvo ye maha miraru kaidjatimu. Apvaha yeye tsimwishiya ka urongowa djana haeleza ka ngapvo analogie baina ye kanuni 25 yahamba ukaya mndru djuwa u ancien magistrat ya exercer muda ma fulani yadja avocat, ngu ko avocat pvatsina kaha prêter, pvatsina kaha hafanya ye stage ya maha miraru. Sha inu nde stage. Ngena haki, neka djafanya stage, na yo haki yadjafanya stage. Hauka sharia. Mabio keti kamtu contester. Ah, non, pvatsi, non. Abdul Wahab ala kulli hali, ngari mstehi yo. Ngapvo ka magistrat, statut maha mindji magistrat, yo haki. Maître Azali haka magistrat, haroha hadja kadjafanya stage, Maître Mourad Said Ibrahim haroha hadja kadjafanya stage, yo normal, ya article 25, ikao ngiyo hamwe chapitre 2, yahe loi, yahe ze conditions d'accès à la profession d'avocat, ngiyo clair. Upande uwo, Abdul Wahab kawatsi mdjo subuta beka katsina droit, ukaya, ye fondement ngiyo harumwa article 25, ya chapitre 2, yo ndiyo Mourad Said Ibrahim yarumia, yo ndiyo Azali yarumia. Pande uwo kapvatsi shaka tsoka, sha udja rirumie, ha analogie namna hamba. Ya ndrongoo iliyo harumwa kanuni 25, harumwa chapitre 2 yahe loi. Ya irumiliye harumwa article 33, ikao ngiyo harumwa chapitre 3 yahe loi. Yo hakika yo ndrongoo ikao ngetsesa umbapvi, ngamdjo nisome. Zabarindi, ngamdjo eleza. Pvanu harumwa loi, harumwa charpente hayo ikantsi harumwa chapitre zindji. Ya article 25 yavumbulwa ka kana, tsi lazima ke stagiaire, ila article 25 yahe chapitre 2. E chapitre 3 yahe e loi iyo, e article 33 yamba ukaya, ngamdjo utsunguwa bâtonnier harumwa ma bâtonnier ka wa prêter serment au moins maha mitsanu. A maha miraru. Karitsu haraya expérience ya Abdul Wahab. Karitsu haraya expérience yahe en tant que magistrat. Karitsu haraya o udjizi wahahe. Sha ngaramba ukaya Mohamed Abdul Wahab katsina ya ancienneté ya fixé wa mwe article 33 yahe chapitre 3 yahe loi ya porte. Haka inu ndrongoo mbili. Ngapvo ze conditions d'accès nde chapitre 2. Ngapvo organisation et fonctionnement wiyo yahe barreau nde chapitre 3. Beke ohudja ripuiser par analogie ya ma chapitre mbili, ikao ndzima ndo windjia, ya raru ndo wendesa. Article 30, yaani, keta kautsaha expérience, Abdulhamid kasina expérience, yaani, Kadjamba, musanifu, musanifu. Kadjamba expérience. Mana kautsaha maha miraru, keta kautsaha expérience. Yamba mndru ya prêter serment au moins maha miraru. Amba ni hamwe esprit yahe législateur. Ikao hamba ka mndru ikao ngedene mavoka randzi mbapvandza. Yo haki, yaani leo mimi mlimadji. Tsi kama ndo nike mlozi maudu. Tsisombwani, tsi kama ndo ntsoka shefu wa walozi, walo pvala wadjuwa. Ike sha rese baka ngandzo mlozi, ike hafanya ulozi ya mwa maha miraru randzi ngiyadjuwa ke shefu, apvo kwatsi ndrongoo ilo, ketswamba apvo kale fanya hazi, ketswamba apvo tsi ndjizi, la. Ngamba uka nge lazima ke mndru haindjia, harumwa hazi ila mapvandza fulani. Na yo haki, yaani leo barreau, yo haki uka mndru andzo adja watrendeye, ike haka nde nao mbapvandza fulani randzi. Hauka pvanu juge wo i juge, ze haki, ze droit zahao, zo zitafauti ne zahe mavoka. Intsi contestation ya compétence, intsi contestation ya formation, intsi contestation. Non. Inu contestation yahe expérience yahe hazi ya avocat. Uniquement pvale. Wegele mana mba ukaya, e candidature ya Mohamed Abdul Wahab, kedjadunge sharia, haukaya katsina expérience ya hu avocat, ngena expérience ya hu juge, ngaka handza redjeyi. Apvo, niko exemple, indro djina, Maître Harimia, haka nde nasi avocat. Hamwa maha mindji, haka nde doyen, hadja ka bâtonnier, haruha hende, hahema juge, nge juge. Sha kana udjuwa, hende ambe kaya, beki ha prêter serment, rahana ma juge, walo yapvo inu mahakumu, ambe nge mdjumwao, anu kapvo yenge na expérience, rahana wo, sha harumwa hazi ho, o magistrat, yenge yapvo. Bien sûr, ka ngudjuwe droit, kwa ne droit he ma juge, ne droit he ma avocat, yo ndzima, ze pratique ndizo, sha ngapvo ze règles applicables spécifiques, ikao zindza he ma avocat, ngapvo ze règles spécifiques, ikao zindza he ma juge. Yinu mana d'ailleurs, e législateur yahamba uka ngalazimu pvakaye tableau yandzihwao par ancienneté yaho wandru ikao wa prêter serment, yo tsi bure, yo he expérience. Ukaya yo hudja tsi hamaha, tsi expérience ya hazi, sha ndo siku mndru a prêter serment. Mndru a prêter serment leo, beki ngena expérience nkuu ya u juge, ya, sha hu avocat, ngudjuko pvahanu kao, nge correspondeo na baada yahe date ya prêter serment. Yo nde mana ramba ukaya, e candidature ya Mohamed Abdul Wahab, kayitsi contestable en tant que mwanadamu, na ze compétences, na yo, sha ngiyo contestable harumwa sharia. Pvanu mimi mkaribu, hakuna Mohamed Abdul Wahab rahana Tadjidine. Ewa. Oui, kibinadamu, kaula mwandzani wangu, Tadjidine. Ani, mana Hussein Abdul Wahab na baki candidature yake kedjadunga ze normes za kedjadunga sharia. Ani, Mohamed Tadjidine, we mwana, hau mwanashe wangu. Tsikari na wandzani, Hamada mi na Abdul Wahab. Abdul Wahab tu wakantsi hadisi, ndji kaundu tu kantsi, ya mi na Tadjir hadisi. Sheki sharia, kami karibu na Tadjidine haku, ukaya, Tadjidine ngarimonao, nge avocat, nge apvo ni mahakume. Heni tasiya mwinyi hali kibale mfumbili, yoko mahakama. Ai, yo haki ala kuli hali. Leo mi avocat, nidjihisi karibu na mndru Hamadu wo na mndru kate paro mona. Ki avocat, tsi umona ki binadamu, tsi umona ki magistrat, wakati akapvo, rika umona, mwanze hazi zahe, sha avocat kate paro mona. Yo nde pvahanu ramba ukaya, ika ngariwaniao ye hazi ya avocat, ngalazimu riwani mkaribu, mwe hazi ya avocat, hauka ngena expérience lazima ki avocat. Tsi umwania Tadjidine ukaya, ula mwanashe wangu, sha ntsina affinité ya kiwandzani, etsi mwandzani wangu, hama Mohamed Abdul Wahab. Maître, sha wanu wabuka Tadjidine atsotele pwa haukana, olio, wamdjuka udja harumwa ze vote, olio ufanya, obehe candidature yahe, harumwa she ikao, sha kauranga ze ni chaguzi, sha hairenge haiwe harumwa, ani, hama olio kaibe ho CENI, haibe ha Volovolo. Ile mana candidature ya rejetewa. Izo ndrongoo zinu kandza ureleze kisharia. Donc, ngondzo rambe ka warenge candidature la Volovolo. Ati wa Volovolo. Ngamlongo mfano kana. Mambo harumwa esprit. Ngamlongo mfano kana, mathalani, candidature hama ibe ho CENI. Ishiya, haya. Ibali ya huibe ho la douane. Sha wandru wa la douane na wa CENI, tsi wandru wadzima. Ema nhambo kana. Wandru wa Volovolo, na, sha wa baro. Wandru wa kawali, wandru wa kawali, le candidature wa, wandru sake motif ndiyo, kadjabeshe ya. Yo mndru ya lazima ya. Yo motif ka watsu kauhandza watiye, ili wakauhandza ya Abdul Wahab yatsishindane na mndru, na Tadji kwa kaudjo ka Tadji kudjunda, wadjuwa ka Tadji mavoka wendji kodigoni mwahe, Yule mana wakomtowa. Basi. Ze bana tsubere nze za ladhimu ile ya joka, joka, joka. Sha ye ndzia, kapvatsi, wali kwatsi pvanu ya imposer, ka lazima ipvo ha CENI, ngapvo wahamba ukaya CENI, lazima uelewa. Ehuni hamba dai, lo dai. Yahamba. Soka règlement intérieur. Kapvatsi règlement, kaidjamba règlement, kapvatsi règlement intérieur yahamba ukaya nge lazimu yerewa mndru fulani. Ede poti candidature hawo. Et puis règlement intérieur iyo ngiyo contestable. Haukaya kaidjafanyiwa. Harumwa ere, yo kutsuona ka zinu ndrongoo ndziro. Ndo ka maha miraru ya kamili kwadjafanya règlement intérieur. Sha 5 jours avant, wakandza watowe tadji, wende wafanye règlement intérieur. Yaani, hakika ngadjoeleya wandru. Wa ni règlement intérieur tsopangwa ili éliminer tadji. Hwelewadje kaundwa kana tsihu 365 fois, yo mwaha, fois trois. Yo plus de 1000 jours. Ano kana mdjumwa ntsihu shihwi ya ufanya règlement intérieur. Watsu ifanya ntsihu ntsanu kabla ya assemblée générale. Yaani yo hakika ngapvo mndru djomwele yakaila bure. Shikiri ka kaono ka ika muhimu waifanye wakati huu, au wakati ula kila ka muhimu. Muhimu tsi ndo ka ifanyishihe, maître, au? Non, tsi dja, muhimu ifanyihe hamwe sharia. Yaani ka ibaliwa idje wandru pia waikubali, waiharai, waiamende. Okaba ni sojo bali règlement, e projet, wandru wafanye wadja, djo kabo pia, e mavoka, wandru waiamende. Wambe kambe sipvanu nga article fulani, alifanya namna fulani. Wale mane candidature ya tadji ya mili watsi na waka humhimilia, ndawe na futumu. Kana nuwamba ukana, ndawe na Maître Ibrahim Ali Mzimba, ni kamili na nkarare. Harumwa mdungano hanyu. Ntsina problème hata, mina, mimi. Kamili na nkarare. Boka imane candidature na kawili, na tsaba kamu mhimilia tadji hini, maître. Sijua, mi ndjaparo mvumbuwa, mndru wa mvumbuwa weya. Ndjaparo nishiana, na kuna mvumbuwa weya. Mbudzitsu la kitrangazadji. Ah bon, yo haki yaho wambe izo, no maswala hasha mimi, dhati ndjaparo mvumbuwa, la, tsina mvumbuwa, pvahanu ka, tsina kuna mina, kudjua, ka yo nde sababu, oyo ndrongoo ndziro hako, ka leo Tadjidini hadhulumiwa, hauka ya fahami, hamhimilia, yo ndrongoo ndziro hako izo mba. Yo, c'est extrêmement grave. Yaani, ngotarwa, rwa riye sharia, wamenye baro, watafwade, ba fahami ahimilia Tadjidini. Ndjamhimilia hata bahi, tsimvote tu bahi. Ndjafanya campagne, yo droit de vote, naona ukaya, Tadjidini ngena wandru ikao wamzingiza, wandru wa qualité. Mongoni mwe mavoka lo yapvo, hakika wandru wa harumwa liste yahe, Papa Mwarabu, ngono na wao, wandru ikao wandru wa, yaani mndru ono kango na hamu ni hazi ya hao avoka unu. Kwatsufanya avoka, yaani ha, kwa mapesa mndru atadjirihe. Bahi, ngwafanyao, ha hamu, wamdjuka wandru walo mwe liste ya Tadji wandru, wanu wadjuwa wao, wamdjuka wandru ikao ngwana hamu hakuna ye hazi. Nde mana nena vote, ndjamfanyia campagne, ndjamhimilia, ndjaka ma ndrongoo tsuka yontsi. Mimi tsidja tsivote, ndja ndo kwenda ndo vote. Amshangano ndo ndapvo kana we, kudjaparo mvumbuwa Mzimba pvahanu, kutsina mana na mndru ndapvo, yo uzonesa ndo ka, wewe saka ndo ka, wewe Maître Fahami, yo manipuler ze réseaux ndo mlapviza, Comores Info, tsidjinda huku, we mlapviza, yaani, kapvatsi umani, wahaona yena, pvo ze ndrongoo zo, wandru karibu naye, we uzamba ukana, ari Maître Fahami, we manipuler ze réseaux ndo mlapviza, au ze ndrongoo zo. Warabu wamba jawabu la safihi, uskutu mndru daza, ntsina mdjibu, waka, ntsina udjani ndo polémique hama ngo za, nyamadi zo, tshuwa ndrongoo za ujinga, mafitsi, za ndrabo, mtsoto na ndrabo, una matabiri wambe, mwandzo ni mdjibu na bende, nambe, ni wane naye, ndrongoo za mafitsi, ntsina umani mi naye, mimi, Fahami Said Ibrahim, ntsina umani mi naye, na bezo andzao, yo problème yahe. Mwandzo rabe ndrongoo muhimu zahe ntsi ne zahe baro, rando udjani djibu mndru ya, ba madjagala, yaani, ntsi ya mwe daraja iyo. Hakika, tsi daraja hangu leo, Fahami Said Ibrahim, no ba mundru udjani hadisi ndo kwa madizo. Mundru tsi zo ye, yo zilingana na, ye zimdjisa. Non, non, tsi ndiyo ndo djana ba ulande, ya ulamba dja, ulan kazanda bohula, ula gumanipule hula. No, ntsina tamba kutubisi, fata matere tete, sha ala kulli hali, yo tsi daraja hangu mimi, kwa bana wantsi leo, ndrongoo zindji za ntsi zanihafidisha, rahana madjagala mandara. Mwandzo, nitsandzo bwe hanyo hangu inu ndrongoo, wesha na be ndrongoo za dunga so, ha mastehi ya hwa Komoro, kantsina haki, daraja hangu mimi ntsudja na be ndrongoo za madjagala, yatsona mbaba hanu, sha nambe bahi ndjibiza, nambe wandzo ni safihi, nambe wandzo, ntsi ya daraja yolo. Ngamsitehi, wandru tsi pia te Mzimba, ya mumsitehi, kayi katsu sitehi, katsu sitehi, yo feri yahe, tsino, tsuma na mina, ntsina umani, tsoko ntsi mina. Oh, tsikandza nambe ukana maître harumwa le suala yala. Hau kaza kifu. Oh, ehe, yaba hayinu, anu wambo nganya mabatoni wayidi. Wadja harumwa le suala la hudungana pvo tsena, onisokana, wanu kama ndo kafanya vote secret, na hunu mnambwe makiyesi, na hunu mzie ze vote kazidjo hendelea, yo nde mana wafanya acclamation, yaani, Wafanyiha jurisprudence, amfikiri yo, terme za hanyu nyi maavocat kanyu. Kapvatsi kiesi la pasulwa izo ndrabo. Ewa. Ndrabo, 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 le kiesi likapvo, hata mwiso, le ndio kiesi la dirumia sisi. Ewa, ndilo la kiesi. Yo ndio mimi naka uvote. Watu waduswa sachet, wandru wavota na masachet. Haya, izo ndrabo, izo ndrabo. Na mtsahe kana voto, sha mimi, Fahmi Said Ibrahim, tsivote, harumwa le kiesi la baliwa, la vuriziwa, bo ndaza, wali hantso ndaza. Mimi, Fahmi Said Ibrahim, tsitria e bulletin hangu naka uvote, tsitria, bo ntsoba tsivote ndopvi, sha tsivote, akaika bulletin secret, tsitria harumwa le kiesi. Yaba hini ngani daraja hindri, ukana mlongelo ukana, wala wamba ukana, e bâtonnier Abdul Wahab. Nyinyi ngamba ukana e bâtonnier Maître Tadjidine. Yaba hini Maître sisi maraya, au si wandru ka usu udunga, no, ngamanda zenu wandru ka udunga e bâtonnier ndo. Yaba hini mbwana kansa mambwana hindri, nganyi daraja hindri mada mafanya ze vote. Owalo nde garinda wa, ulihonda wewe, owo ni waha. Amba ulihonda mimi, mwebandza mimi bâtonnier nge mdzima kotsi waili, bâtonnier hambwa Tadjidine Mohamed. Ude bâtonnier, ukawa bon, wondu unaona kawafanya vote, wa remplir ze conditions za uka bâtonnier, ude mndru rimonao, avocat hini tasi, humaka, ani, mndru wandzo dja wa ni hazi hatru ngandzo ala kuli hali. Rikenda sinaye, rike wadzima, rimone, yo de kikawaida. Pvanu, mandzo nesheleze no nondo, ya article 33 yinu, i exige harumwa wandru wadjo djuwa kaye ma éligible, yaani wavotewa, wa prêter serment. Kadjaba expérience, wa prêter serment au moins depuis 3 ans. Ah bon? Yaani, kwa interprétation, au moins depuis 3 ans de serment. Yo nde article 33. Ikao ngiyo harumwa chapitre 3 yahe fonctionnement yahe barreau. Yaka uhandza yambe ukaya mndru magistrat katsi obligé ya prêter serment, aya, samahani, yafanye stage. Hau docteur en droit katsi obligé yafanye stage. Yo nde article 25. Sha yo ngiyo ma chapitre nyindji djina. Le chapitre 2, harumwa ze conditions d'accès à ma profession. Donc, nde mbapvi nakandza nambe hau djibu swala yao, nambe kaya, bon, asa inu, mimi tsi vote wona ka uona kaya, lulu karibu ne hazi, waniwe hazi, ulapvo nde no wandru, baike tsena sa kaya kibinadamu, mimi karibu haku, na Muhammad Abdul Wahab, ye ngudjo zamba, ka mimi wakati, mfumontsi yapvira tsimwishiya makaudu mema Muhammad Abdul Wahab, hauka hamba ka katsuhandza. Wake umani tsena harumwa e barreau baina mavoka, wakati naka urongowa ma Assemblée Générale tsimwesheleziza, uka Muhammad Abdul Wahab hufanya intervention ndjema. Hwesheleziza uka ngandzao wake apaisé, wake mwishiliano, wandru waelewane, ila kidhwamana, e discours yaifanya mfumontsi. Sheza djire mfumbili, nde kinyume nizo yaka uhandza. Tsika ulinda uka yeye kindrudu hazi kidhwamana, nambe kapvenge narizie, ridje rishiliane. Sha pvo ngamzambo, tsende tsimono wami, tsimwambia kaya, mwanama kairi, rizie, riprépare kadwa bidi, ha islahi, hau hudja, harumwa e discours waifanya djana, wakati ishiya, tsidjibiwa niyo. Na pvo, tsimwambia yo kadwa bidi, sha tsiyamba publiquement yapvo. Sha hanambia kaya, ye tsi nde udécidé. Donc, tselewa ka, oh, Yaba nganyi daraja hindri, maître, mtsana ilo nondo. Ngamdjo, kaitsoka, ntsudjuwa cour d'appel, ntsudjuwa cour d'assises, ntsudjuwa, wonambo kana, bâtonnier ndoyi. Ntsudjuwa kayi daraja nde namna kani ufanya kimavoka, au nifanya ze vote wala ze hisa wala. Eka itsoka Abdul Wahab djambo kayi nde ulo bâtonnier. Ngamdjo hustehi ye daraja iyo. Au eka hamba ka nge bâtonnier. Kama mahakama wadjitamka. Eka wanga wafanya recours, eka watsafanya recours, mtsahani leo nondo. Daraja ni ndio, au kama no, wala ngamba ndo bâtonnier, ngamba ndo bâtonnier. Wala ka uvumze le suala linda wapi. Yaani, leo nondo kisharia. E sharia shi yandzi hukaya les décisions, ko uroha harumwa ye Assemblée Générale, zo djo contestewa, harumwa ye cour d'appel. Yo nde ma, namna ikao mono, hata chambre de commerce, za tabu zilio, iho tso nde mahakama, kwatsi décision itso nde mahakama. Apvaha uka sisi mavoka ngaridjo site hi sharia, eka décision idjo roha muhebeza. Ndani kwatsi avoka udjo haraka wa tsi site hi sharia, shidjo roha. Na neke sharia, djo roha cour d'appel. Kadjadunga sharia, ngapvo fursa tsena, ndo henda, harumwa ye Cour suprême, eka itsoka, ngapvo parti yatsudjibiwa, ndo djo henda tsena mwe Cour suprême, ndo wendese, ngapvo sharia, harumwa ye ntsi. Mimi dhati, ntsudjuwa djoka udjiri, haka, Ntsudjuwa position yahe ma avocat wadjoka urenga, pvanu ko nihodji mimi, Fahmi Ibrahim. Fahmi Ibrahim. Sha mimi, ntsi hamwe liste. Wotsi nde porte-parole wa Tadjimil. Voilà, apvo ndezando, mi tsi porte-parole, wala ntsi hata hamwe liste, apvo ngamrongoo kidhwamana, e namna wanuzisa, ko nutsa unihodji, tsidjibu masuala, madza nongo, he namna naelewe sharia, tsienesa, namna naelewe sharia, bye. Maître, le suala lahangu likantsi namna inu hapvo yaka, Mohamed Abdul Wahab Abdallah, usiku wa djana haonesa ukaya, ye kote Nyuradjina, so kubali uka yeye nge président wahe Conseil de l'Ordre yahe ma avocat, ngwaona ntsi hukume ya ufanya requête harumwa ye mahakama. Ye, tsikandza nidjuwe maître. Eka kamdjafanye requête iyo, uliho haonesa ukaya, eka ngapvo watsudjuka ukubali, yapvo nge yapvo ngwadjwenda wake iho, sha hunu eka kwadjafanya requête iyo, yeye naye nge prêt ya mfanyileni ze mémoire ili mwende mwafanye requête, wo mconteste o ya uka kadjavotewa. Bwana maître, eka mathalani, kote ya Tadjidine, yo uyihimilia uka mdjafanye requête, eze ntsukume zipviri, hauka nganyina tsi hukume za ufanye requête. Tsi avocat wadjau yaliyo harumwa ye amulisa Tadjidine hamba ukaya, wo ngwaona ntsi hukume nde washitaki, eka kwadjadjibiwa, kwadjakubali ka Tadjidine havotewa. Pvenge apvo mdru nukapvo ngapvo parallélisme. Izo wahamba wo, ndizo wanu Tadjidine wahamba wo pvao. Pvenge apvo, zo ndi ndarione, zo ka udjiri. Zo ndjo timizi pvala, mimi ngudjuo, mwelezo, Mohamed Abdul Wahab, ula mwanama, shidjana ni maashirini, si ukaribu haku, si, hamwe liste yahe iyo, ngami mndru wa parti ndzima mi naye uliyo apvo, Mahamudu, wo ngudjo djuwa mada mi nge, ngamwe liste ya, ngamwe liste ya Abdul Wahab. Abdul Wahab, mwana, pvenge mwana kaze raison ka nihimilie Abdul Wahab zika ndizo zindji, ngono, no, tsamba Tadjidine, waka Tadjidine, wende ulo pvanu, rimona, ok, avocat, amenyo ka ngudjuwa niya zaidi, ye hazi yaho avocat. Bese, Mahamudu, si mndru kawaneza kize mavocat. Ah, nga mavocat, katsubuwa bâtonnier, katsubuwa ze liste. Sinon, ngapvo wandru wa qualité, waliyo hamwe liste ya Abdul Wahab, tsena ka umwa site hakuwa ma, ya Tadji, hama Mohamed Abdul Wahab, hama Papa Mwarabu, hama Faiza, ikao, bese, tsokele mwanamshe mdzima, uliyo, sha en tout cas, ikao, bon, ina hazi ndjema, yo, en tout cas, wandru waliyo apvo pia Hilali, Mohamed Abderrahmane, un avocat, un brillant avocat wadjau, ikao, ani, mimi hakika, wanadjana wala, tsika ulinda kasiswa maduhazi, ripange wana wanu, riwa, pange relève. Samahani, voilà, relève, hauka relève ndiyo, wo Tadji, wo Faiza, wo ndopvi, wo Abderrahmane Hilali, wala ndo wana ikao ngaronoka maudu, ngwadjoshinda, wadjusize le picha lahe, e baro inu, sharti djero shindana ndasi nao, yo nde itsondjema. Mimi, sha dami, sha dami, Fahamu Said Ibrahim. Marahaba, maître, ngaridjo kaza kifu pvanu, kana, le suala libe wa suala dzima bahi. Weke wanu rusoka wanu, mpasa mze ka msusa suala la siasa. Apvo ngaridjo harumwa mpango mradji, eka harikubalia, ngaridjo udja harumwa masuala mandrwadji. Hauka nga masuala mano, tsi mpaka nde siasa bahi, pvanu nga masuala ya nkiba, nga masuala. Mi d'accord. Masuala ya nkiba, sha. Mi d'accord. Narizie pvanu, ngaridjo renga rendez-vous ridje harumwa masuala djwa nkiana, ya nkiba, ikao, ngaridjo na milalo nono harumwa masuala mendji, sha ritsanganye masuala leo pvo nge maître. Ndjo ndzana ndrongo mtiti, uka pvala, mziredjei izo natsana hamba. Pvala, parti Juwa ngiyo na dhwamana, ngiyo na candidat apvehwa juzi Maître Mahamudu, wo ndo ulo na légitimité, apvehwa no ne Juwa, ngapvo Baruani wo nde dhwamana, ngapvo madhwamana he parti, wo lazima wahondro wavubulie ndrongo za he parti. Mi leo ntsi dhwamana mba ndrongo, ngami, mandat isa ihisa. Somani, somani, somani. Sha i mandat isa ihisa. Unipare, unipare, ngono inu ndja nyanyara, ndja hara, wanipara, nambia kama ndo mfanye interview tsikubali. Ika wandzo djeri hadisi maoni ya Komori, ya hatru ya maudu, ama akiba mi, hakika mi tayari djeri ya kubwa ka, namfikiri ukaya, yao nde masuala lazima sontsi pia rishuhudiane nao zaidi, zaidi, de akiba Komori, ukaya, mo masuala madziro, yaliyo harumwa entsi hatru, ngapvo wadjeni wadja harumwa entsi inu hakuu, wadja wafanya biashara, ikao, swasa kartsi radhi, ngapvo ze ardhi, zihulwao ni wadjeni, ngana zo djeri zivumbuwe, zinanuwe, rambe ka kartsi radhi, rizie, uka leo Maurice mdjeni kadjo dahula ardhi iho, leo wadjeni pia, wahindi, waarabu, wazungu, wadjo hula ardhi harumwa entsi inu, lazima riharaye, za barende, ngamdjo timizia. Wakati raka urenga uhuru rika wandru laki ndraru, yaani 250 000, 300 000 Comoriens, wakati raka urenga uhuru hatru. Leo ngasi 850 000, yaani ngasi kado ndraru rano kato uhuru. En 2050, yaani mwaha 30, ngaridjo ka 2 millions. Kaka ritsa hifadhwi ardhi hatru, Raba inu yaho wa Komori, rawapangia rahantsiza, hata wananyasi wadjo kamanga wadje, wasa warohe wasome wadje, wasa watume, ye ntsi inu ngedjo hulwa ni wadjeni, ngalika wadjeni. Yaani masuala madziro, iko ngalazimu riyavumbue leo. Ye biashara, ngono mdjeni haroha pvondze hadja hadja bwa duka nguhuzo toli, nguhuzo tamati ya bwati. Mimi ngira makume nanga mzambo. Ngalazimu masuala madanu, tsunika leçon, ya ude maoni hangu mimi. Amandzo pvwadzima leo riyavumbue, rishahirishe wa Komori, ripare wa Komori, ili wandru waeleze tsena, warumao waelewe kana lazima rihifadhwi wa Komori. Hauka, ika karidja hifadhwi wa Komori, ngaridjo latsi wa Komori. Yaani masuala madziro. Wari niko rendez-vous ya siasa. Hakika inu tsiku mdjona maslaha ngami pvanu. Ika maraiya warishidiao ngo radhi, nyinyi wenyi Facebook nganyi radhi, mimi beke maudu ha mfumotsi, na be mfumotsi amnika pvanu, mi radhi, djeri hadisi. Masuala muhimu ikayao ngari intéressé no nondo maître avumbua pvanu ikayao ngarike nao ye maudu ne leo yahe bo. Madero zonesa, ntsi masuala yahatru sisi, sha masuala ikayao, ni wana hatru, ni wadjuhu, ikayao wadjo hundru, wadjo helewa makalima uyambao pvanu leo, waholiwe masuala ya intéressé osha, pvahandza ritsi balile débat, ngaridjo huredjei makati ya saya. Shukran. Maître, ngarushukuriao ho wakati ikayao, hurinikao, orihadisi nasi nawe, beke, suala musere ni mindja paro kirule leo ya ukana, we mndru bahi harimwa djuwa, no, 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 uka député, ukaya dhwamana tsola harimwa e parti Juwa, e parti Juwa ihunika utukufu, wenda mno harimwa ye ntsi inu, kana udjua rizihini, apvo kana udjua nabe ukana, we mndru bahi, bahi, kutsina dhwamana. We dhwamana d'office harimwa e parti Juwa sha, ngaridjo hudja harimwa le suala inu makati ya ndrwadji, tsi de lahe yankiba. Le suala djindrwadji, débat indrwadji sha, rintéressé o, le suala lihusu yankiba, ukana, le suala muhimu, ika wadjari hadisi maître, ngaripvesho marahaba, wakubali udjibu masuala hatru, hata mpaka ndapvo, mwanama Ali Abdul Mkubwa, harimwa ye cabine technique, mimi Ubeidillahi wa Mshangama, wa Hafu Mano, Yusufu Hafu Mbamba, ngamdjo hupvesha marahaba, na djama pia salamu, ahsantum wa ila lika. Shukran.